Saya dari dulu tuh batuknya lama. Kalau udah batuk hampir kayak batuk 100 hari gitu. Udah minum obat tetap aja nanti batuk lagi, minum obat batuk lagi. Nah sekarang saya tuh sudah pakai pendan dan saya tuh ngerasa kebantu sekali. Sekarang nggak pernah batuk lagi, terapi pakai pendan. Terus nih tiap hari aku minum pakai air bayau, banyak minum ini rasa. Kanti ini kerja di salon, jadi hampir tiap hari berdiri ya Kanti ya, capek banget ya. Itu bikin gimana kan? Bikin seger, Mm-mm. lebih fit gitu. Ya, Kanti tadi cerita saudara-saudara Kanti juga kebanyakan batuk. Mereka saya kasih pendan satu-satu karena saya tahu tuh mereka rata-rata ya batuk juga, karena batuknya batuk turunan. Kalau udah batuk lama juga sama. Jadi ngerasa kebantu sekali. Makanya teman-teman kalau yang ngerasa batuk kayak saya, coba deh milikin pendan ini biar kebantu. Ini tuh alat kesehatan ya, bukan obat. Terus di NCI.